puliano lamsogo bainyo bai puliano ni sinmung kisar gadi ani sinmung ke puni berma ke nintino tamni bagi payment bai kisa saikin arga ang tino jagawa audition na payment tipra ayo tipra ayo season 2 audition to na phaye nangbo ma haima tongkani ni baka ang belakna khas rangda belakna to botong sa ngona ke jara mani rimam ni bagi thanai rogo first round rogo nang phaijak da ang thanai first round da phaimali apur ang tipra kini bagi ang ke nintino o jagawo bo rsa mungo rsap kha ang tino jagawa sini bai permita te das kan rsa mung bol sap kan sin dar bisna ni rsa mung ke or nang bo tang musuk rsa mung ma rsap kha ang or tang tham sabda ke nang tang tham nang bahai ma tong bo khawa select jondango galarao ni bagai ang ngala kha ni wan su ko tang ni bang ang de wan su ko family ke nar bas bong thanga pulia ni bagai ang do rsa mung ro ga se kare mo samung ha ro ga habjak puna rsa mung ro ti pulia ngo ma heke mane 사정 부스나고 sabda bota han bagai bakha bakal khate khorang ba ang pongra ni bag khorang ba lumtang ni bagai khorang ba hade no de wan su ko hemi na ba class mali ya de khorang haibo no khathnya krei puilao ba kisa narba singanyo waisa porikha feling pona haibon baraba teisa khali sepka hamana na enke nangor tini je resabani no or resab mungo kisa lukorongo heneri resab khonara ke belai ni sanai laya asak sal romui lomung de tong kho ani bagai ruk ke beba thangkna lai bo ma ho jagai nini ani ko thoma ba asbe kham nini ani ko thoma ba asbe belai nyo khana to ke khorang ke teiken resab khana ka sini bai sin tamalana o belai ken resab khana ka bono tai bo belai nyo popular sini jak sini bai enke nono belai nyo hambai marwo bai nyo enke nang puila puru je resab pura jaga wo ni bo kharok kere kali khana pumti ma tongka kubu kelai kya tam ni ba da man ja sung nai ro sinjak mang na dar sung kelai yo ke hai pun or thangai bui kuma ke me no botong ke ba hai kisna ro basung khata ar basung mang mang de wan su tamara mo pabis thamu su srai ke je ul nai rong ang sanamu sung ta bo anche ul nai rong no bo kha kli ya weli na nu enke nudi nang o galarao na nang selection kang ke nang pom hai ni no wan sung mung tongai ini jodi nang selection ke bang te bo rsa mung khana to khayang trai khainang mane sirnai ta tamna ro thangai ke amon ta enke o tipra je season 2 hnai singai titi edisi hapang bai singja kobo enke nang titi edisi hapango nang tamo kok kasan namu sung buskang rong ni bagai ang bele bele hambai na musung sin tipra sini edisi ti tong hai ro na ke tam ni ba bora ma ke sep ka ham ba so ma ke sin sikla sikli ro ni ba ke ka ham rsa mung man kha te ka ham srung bo man kha te baksa tabo ni bora kuma tong mane ham ro ba ke da ja ma ke sikla sikli ba ke ma ke rsa mung ha pa khulu man bele bele nang sini sar sung nang bele bele hambai na musung bora ma ke na te sini sung ba bung sung ba te ba sini ti ba sang bai ka ham thai manang tong singa rang be ma enke kebang ma to tabu sini tipra sarok sikla rok bo talented kebang ma tungo kami answer ko enko oborok bo sepka hamangka tabu to kebang ma sabok ham ya khorang oro to sepka hamangka he dar samna bagai enke belainya hambai marona enke asung sinai tini bagai banyo belai kana hambai kami asak sal romai lomong de tong kho ani bagai teruk ke beba thangkna lai bo ma ho jagai nini ani ko thoma ba asde kham nini ani ko thoma ba asde kham malaya saloi khatang made phayani bagai tur khebe ba thangna lai bo ma ho jagai nini ani ko thoma
từng sao sương khắp ra bơi hi lại mang ram prabhu su goba rojong khunan kha Koro kalamam paithagom kema kasampli chamanim haksa lumbai paithagom nani nangkham 솔로로 썸 사중 썸 사중가 썸도 Jongwi na kha no no ani lam mani bagai Jongwi na kha no no ani lam mani bagai Nung bo jongwi na dia no ni lam mani bagai Nung bo jongwi na dia no ni lam mani bagai Jongwi na kha no no ani lam mani bagai sai chung yak sung ge ya chu ki no no mo gol gana no go imang thang da no atum sa ba sai ma de bo atum sa ba sai ma de bo Jongwi na kha no no ani lam mani bagai Jongwi na kha no no ani lam mani bagai Nung bo jongwi na dia no ni lam mani bagai câu nước tô ke bono se jaya je borogani saksala bono ani logini angle ke bono se jaya je borogani saksala bono ani logini salsa jotono scale change करना sengsaro kebo tom suk na phaya kebo sekang kebo thang tom sa ni ani abole mong saya ering se angle ke bono se jaya je borogani saksala bono ani logini गर ताबो गोबांमा ऑडिशन मुचुलि दं दङ ताबो ऑडिशन पायाखो दिनै 27 तारिख
তিনি পাইথাক অডিশন